sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 5 gadan na rehistro sa Bicol Region sa nakali sa barangay asin sangguniang kabataan eleksyon. Pagpili ni mga opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan sa Naga, matuninong. Sultero nagboboto sa Baaw Camarines Sur inatake sa puso, dead on arrival sa ospital. Naga College Foundation Tigers liwat nagpahiling tibay sa Rebisco Volleyball League. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Pagpili nin magiging mga opisyal kan barangay asin sangguniang kabataan sa Naga na matukaw sa laog nin 2 taon naging matuninong. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Ang pagiging matrangkilo ka nakalihis na eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan sa syudad ni Naga ang resulta subuot kan mga nakaaging advokasya kan PNP asin COMELEC. Susog kay Police Senior Master Sergeant Toby Bonggon, tagapagtaram ka Naga City Police Office. Antes pa ang eleksyon, nagkaigwasindanin Unity Walk asin Peace Covenant signing para gibuhon na mayong kariribukan sa panahon kan pirilian na iyo ang nangyari. Ang sa tuyang kampanya, sa tabang siyempre at sa Panginot siyempre kang COMELEC na maging mahinahon, maging tranquilo. And kung natatandaan tayo, kitang mga pinagibong mga advocacy activities, itong pledge of commitment sa tahaw, sa mga kandidato sa siyudad ng Naga, na nagsumpa talaga sila na magiging tranquilo giraray mayong kaguluhan na mangyayari sa eleksyon. Maging sa listahan kan PNP Bicol, mayong nairehistrong election-related incident sa Naga o maging nagbalgar kan liquor ban na ipinagpasunod kasuodma. Sa lado man kan mga nagkandidato, an pagsunod sa mga kasuguan kan COMELEC, an kabali sa nakakontribuir para maging malinig subuot an eleksyon. Saro subuot si punong barangay-elect Ferdinand Dehita sa nagsunod kaini. Sako sir, sasabayan team dita, pigsunod po ito. Dahil ito po ang dapat sundon ta po. Para ang flowing kang eleksyon maging maray po. Mientras tanto, hastangon yan, sibot pa ang Commission on Election sa syudad ni Naga sa pag-asikaso kan mga resulta kan nakalihis na perilian. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, mga nagtabang sa Pili Municipal Police Station sa pagtaoning seguridad sa nagtapos na barangay scene SK election, pinasalamatan. Ramon taman ang kumpletong details kan sa report ni Melvin Machado. Pinasalamatan ni Police Lieutenant Colonel Jeffrey Tudeño, Chief of Police kang Banwanin Pili Camarines Sur ang gabos na augmentation force na pinag-deploy sa saydang Banwaan para sa eleksyon kasudma. Sindaang nakatuwang kang PNP sa Banwanin Pili sa pagbantay sa mga polling precinct. Ini man subot ang nasa likod kung taano mayong darakulang election-related incident na nangyari sa Banwaan kan Pili sa Kaaldawan kang Pirilian. Ang dito sa bayan ng Pili, ang general assessment natin dito sa barangay NSK election ay generally peaceful po tayo dito. Nakalatag yung mga police personnel natin, and as of this time ay wala po tayong reported na mga untoward incident. So masasabi po natin yan na malaking bagay din yung mga augmentation natin from other police units, and nag-augment din sa atin yung Philippine Coast Guard. May nagpablatter man subot ng vote buying. Alagad duda si Police Lieutenant Colonel Tudeño kung idadagos pa ang reklamo. Urog na kung nanggana si nagreklamo sa nagtapos na pirilian. Siguro kung mananalo yung nag-complaint, baka hindi na baka hindi na rin magpupo. Sa issue kang liquor ban kasudma, blanco man subot ang blatter kang Pili Municipal Police Station. Para sa One Media TV48 taga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, Bicol Region nakapagrehistro nin 16 na manlain-lain na insidente sa nakaaging eleksyon sa barangay. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
16 na persona ang biktima ni man iba-ibang insidente ka nakali sa eleksyon sa barangay asin SK sa Bilog na riyon. Sa listahan kang PNP Bicol, 5 digdi ang pinagbawianin buhay, saro ang injured, 4 ang wounded asin ang anom unharmed. Sa mga suspect 23 ang at large asin anom ang arestado. Ang mga biktima sarong barangay kapitan, 5 barangay kagawad. Saro ang kandidato sa pagka-barangay chairman, saro sa pagka-SK asin 2 pagka-barangay kagawad. Ang natatada mga taga-suporta. Ang mga insidente ini narehistro sa mga probinsya kang Albay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, asin Camarines Norte. Ang Naga asin Camarines Sur mayong narehistro sa Licorban. Ang Naga mayo manakumpiskar na badil sa pag-implementar kang gun ban. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Police Senior Master Sergeant Toby Bongon na ngunyan na aldaw mabalik na sa Naga City Police Office ang 355 na ipinadara sa Camarines Sur Police Provincial Office bilang augmentation force sa nakalihis na barangay election. Ngunya na aldaw, 31, mabilta na po sinda gisa sa tuyang unit para sa accounting, and eventually, dikit na pahingalo lang sa inda, i-deploy na naman sinda sa mga kampusan to and other places of convergence and main thoroughfares para sa tuyang observance kan undas. Sa iba pang issue, saro si punong barangay Elect Ferdinand Dihita kan barangay Balata sa nagsiyerto na masadiring paglinig kang sa indang mga pinagpadukot na campaign poster na ginamit durante kan eleksyon. Kan sumagong aga sinugo naman kaini ang sa iyang mga pag-iriba na tanggalon ang sa indang mga posters. Sa ngunyan po sir, dawa nga ni mauran po, may tao po kitang pinahali ko na po si mga lalong latong darakula baka pong mga piglalag sa designated area po. Ang ngunyan po, pinupunan na pong hinahali po ito para mag-abot man na opening ang klase, malinig na po. Sa pagbabalik kang Newsbreak, nagboto kan suudma sa Baaw, Camarines Sur, inatake sa puso, dead on arrival sa ospital. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Public Safety Office andam na ang seguridad sa pag-obserbar kan undas ngunya na taon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang barangay asin sangguniang kabataan election kasudma, paglatag naman ng seguridad sa pag-obserbar kang undas digdi sa siyudad kang Naga ang tinututukan kang Public Safety Office. Ngunya na hapon nagpuuna ang sedang deployment sa mga pampubliko asin pribadong kampusanto alagad abot sa naining alas Justin Banggi para pag-andaman ang mas halawig na pagbantay sa agang petsa 1. Kaso bago din pong maagahon, nag-shift na kami ng mode from the election-related activities to the undas-related activities. So munya na pagkahapon, alas 2, mapo na sa deployment ta sa mga kampusanto kang sa tuyang mga traffic personnel dahil inaasahan tang may mabirisita na sa munyan pala. Alagad so deployment mingon niya na aldaw, abot sa ng alas 10 ning Banggi, and then sa aga po, so overnight deployment na. Kung igwang pinag-aandaman ng Public Safety Office asin iba pang ahensya kang gobyerno ngunya na undas, inimayong iba kundi ang problema sa trapiko. Pakiulayan ta lang po sa mga kaymanwata na lalo na sa may mga bihikulo. Kung kaya man sanang maiwasan, so pagdara kang bihikulo, i-discourage mi na muna dahil inaasahan ta sa pagdagsa kang mga tao sa bihikulo digdi sa lugar kang mga kampusanto. Inabisuhan man ni Gumba ang mga mabisita sa mga pribadong kampusanto sa Naga na aramon ang schedule kang pagsara sa mga gate kaini. Huli ta papahalion subot ang mga bihikulo sa tungod ka mga pribadong kampusanto urog na kung nakakaulang na sinda. Ining mga pribado po, may kanya-kanyang timetable iyan, may kanya-kanyang schedule. So, aramon po nindo, so schedule ka iyan. Ta may mga panahon na isasara na ninda ang gate ninda para magkondusir ng aktibidad sa laog. So may mga misa da sa laog, halimbawa may nagsabi sa mo na alas 6 dahil na sinda mapalaog ng mga sasakyan. So with that, ang ginigibo mi man po, pag dahil na nagpapalaog ang gate kang kampusantong iyan, mauobligar kaming paabantihong kamo, taday kamo pwede mag-ulang sa dalagan kang trapiko. Regarding man sir sa parking, expecta po ang dakol na flow kang sasakyan. So pag nahiling ta po na na-accommodate na si buong parking ta, ma-stop po kami ng pagpalaog ng sasakyan until na magkaigwa kita ng available parking area. Saka po kailangan kami mapalaog. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, imomonitor sana kan Public Safety Office ang mga nagtitienda nin burak sa manlain-lain na parte kan syudad ning Naga. Susog kay Mr. ni Gumba head kan Public Safety Office, may mga kampusanto na nagbawal ang pagtinda nin burak sa mismong tungod kaini. Ang mga nagtitinda nin burak ang nakipagkoordinar subuot sa barangay. Imomonitor ta lang. Actually po may mga kampusanto na nagbawal da sa tungod ninda na maglaag ning mga tindahan. Ang aram ko po sa barangay ini nakipag-coordinate sa mga matirinda. And we will work with the barangay officials on this. Sa police report, pinagbawianin buhay ang 31 anyos na biktimang si Richard Borela, soltero residente kan barangay Buluang, Baaw, Camarines Sur, matapos ining atakihon subuot sa puso mientras na nagboboto sa polling precinct kan Buluang Elementary School. Tulos man ining inaragapan asin dinara sa Santa Maria Josefa Hospital sa syudad nin Iriga. Alagad ini pinagdeklara na mayo na nin buhay. Sa iba pang bareta, NCF Tigers liwat nagpakitang gila sa katatapos na Ribisco Volleyball League. Aramon naman ang kompletong detalye kan sa report ni Christine Reyes. Sa kakatapos na Ribisco Volleyball League, nagpahiling nintibay ang Noga College Foundation Lady Tigers asin nasungkit ang kapangganahan kontra sa Tuaca High School na hali pa sa Basud, Camarines Norte. Sa final round, tinapos kang NCF ang laban sa score na 25-0, 25-5 as in 25-8 sa set number 3. Pinangaralan na most valuable player si Sophie Nuay na may 31 points. Sigun sa iya, training as in tiwala sa sadiri ang magiging preparasyon niya para sa national finals. More training pa po saka sa teammates, tiwala lang po sa sarili. V-ball.
bibigay dito sa NCF Tigers. And a free ball was given on the side of the NCF Tigers. A great quick play. Great serve. Zamudio to Abitria. Sa 2-day league na pinagpartisiparan ng 4 na eskwelahan halos sa Bicol Region, kabali digdi ang Santa Elena Integrated School as in Genicom Institute of Science and Technology Incorporated. Para man kay Johans Benavides, Vice President for Operations kan Metropolitan Sports and Events Group, laog ng NCF sa mangyayaring National Finals as in dakula ang pasasalamat kay ini sa Naga College Foundation sa pagsuporta sa Rebisco Volleyball. We are very thankful in behalf of the Rebisco management and Valley Prep Events Management Services, which is the organizer of the Rebisco Volleyball League, to Naga College Foundation for their very unrelenting and unwavering support to the Rebisco Volleyball League and to the grassroots development in terms of the Philippine volleyball scenario. We would like also to congratulate NCF for still being the defending champion, and hopefully they will be representing the Bicol region stronger than ever. Again, congratulations and Diyos mabulos to everyone. Padagos na suportahan ng NCF Lady Tigers na makikihampangan sa mga iba pang teams as in irerepresentar ang Bicol Region para sa National Rebisco Volleyball League sa Disyembre 8 hanggang Disyembre 13 ngunya na taon. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.